Tervitus sulle siit Kalamajast, Tallinnast, täpsemalt Põhja-Tallinnast. Minu nimi on Tarmo Lige ja mina olen Kalju baptistikoguduse üks pastoritest. Kalamaja kirikus me üksteist innustame üsna sageli meie ühise eesmärgiga, teenides Jumalat, armastades inimesi. Veel 20 aastat tagasi oli Kalamaja maha jäetud linnaosa, selline aguli piirkond, kus enamus meist ei oleks tahtnud kolida. Ja umbes selle ajal mõtles Kalju kogudus, kui mina veel siin pastor ei olnud, et mida kogudus saab teha kohaliku kogukonna heaks, et see oleks parem paik, kus elada. Ja kogudus algatas Kalamaja päevade seeria, mis kestab tänaseni. Ja need päevad on saanud nii suure kõlapinna ja vastukaja ja osavõttu, et need on palju suuremad, kui meie kogudus praegu on. Selles ajajärku maikuu keskel jääb ka meie koguduse sünnipäev ja meie kogudus saab selle aastal 139 aastaseks juba. Ja tänaseks on Kalamaja muutunud väga ligitõmbavaks piirkonnaks. Siin on olnud nii suured muutused, et ma arvan, et kui sa satud Tallinna, siis tule vaatama ja tule ka Kalju kogudusse külla. Aga see kõik sai alguse sellest, et kellegil pidi olema üks mõte. Ja see mõte oli, et alustame pannkoogi hommikutega. Need toimuvad tänaseni siin meie Oovi majas, mida me nimetame Tetermanni majaks, kus elas meie koguduse üks esimesi pastoreid, Andres Tetermann, kes on alustanud ka tänaseni ilmuva ajakirja Teekäija toimetamist. Kõik, mis meie elus toimub, saab alguse siit meie peast. Kogu meie mõtlemise keskus on seal. Kuidas ma mõtlen ise endast, mida ma mõtlen teistest inimestest? See on nii tähtis sellepärast, et see mõjutab minu suhet Jumalaga ja see mõjutab minu suhet ka minu kaasinimesega. Kolossa kirjas kolmandas peatükis me loeme, mis sobib hästi peale ülestõusmise pühade jätkamiseks. Paulus kirjutab niimoodi. Kui te nüüd koos Kristusega olete üles äratatud, siis otsige seda, mis on ülal, kus Kristus istub Jumala paremal käel. Mõtelge sellele, mis on ülal, mitte sellele, mis on maa peal. Sest te olete surnud ja teie elu on koos Kristusega Jumalas. Kui Kristus teie elu saab avalikuks, siis saate ka teie koos temaga avalikuks kirkuses. Üsna sageli me ikka selle lihtsa tõsiasja unustame, et meie juhtimiskeskus on tegelikult siin. Ja kõik muu on juba tagajärg, kuidas me oma mõttemaailma oleme kasutanud. Me peaksime aga mõtlema sellest, mida Jumal meist mõtleb. Kuidas tema tahab, et meie mõtleksime, kuidas tema tahab, et meie elaksime. Ja kõik meie õnnestumised ja ebaõnnestumised elus sõltuvad otseselt sellest, kuidas ja mida me mõtleme. Kuidas siis seda muuta, kui meile ei meeldi see, mis meie elus toimub ja võib-olla meile ei meeldi ka see, et me mõtleme vahel liigi negatiivsed mõtteid. Sa tead, et kui sa oled autoga sõitnud kiirteel, siis väga raske on sealt selles kiires liiklusvoolus tagasi pööret teha. Aga tegelikult on vaja kahte asja. Vaja on sinu enda otsust, et sa tahad seda teha ja vaja on tagasi pööramise kohta. Aga selleks, et keerata tagasi, pead sa alguses keerama paremale ja siis sa saad leida koha. Sa pead natuke järele mõtlema, kuidas seda teha ja siis on see võimalik. Kui sina tahad muutust või sulle tundub, et su mõttekäigud võivad seada sinu elu ohtu,
siis ütle, et ma keeldun nende mõtetega edasi minemast või selle mõtteviisiga edasi minemast. Ütle julgelt stopp ja vali teine tee. See on otse kui taas häälestumine. Seda tuleb meil iga päev teha. Sellepärast, et ainult niimoodi me saame häälestada enda mõttemaailma ja kõik see, mis järgneb meie mõtlemisele, hoida korras ja häälestatuna Jumalale. Kui orkester häälestab pillid enne kontserti, siis üsna sageli me kontsertil olles kuuleme ka seda, et keset kontserti häälestatakse pille. Nii tahab ka Jumal, et me häälestaksime ennast taevasele, igavikulisele lainele ja mõtleksime sellele, mis on ülal, et seal on meie pääste Jeesus Kristus, kes on üles tõusnud ja elab. Ta võib elada ka sinu elus, kui sa seda tahad. Me palvetame. Hea ja armuline Jumal, me tuleme sinu juurde sooviga, et sa aitaksid meid selles, millega me ise oma elus toime ei tule. Me palume koos, et iga vaataja võiks praegu teha oma mõtetes ühe otsuse. Jumal, mina tahan, et sina kontrolliksid minu mõtteid ja minu elu, mitte mina ise. Sest see oleks liiga isekas elamise viis. Aita meil leida aega selleks, et mõelda sellele, mis on ülal, mis on sinu juures, sinna, kuhu sina oled läinud ja meile igavese kodu valmistanud. Aita meil kõigil leida sind isiklikult, kes võib-olla seni ei olegi osanud sellist palvet paluda või sellist mõtet mõelda. Aita seda leida neil, kes pole võib-olla leidnud põhjust ja näinud vajadust, miks see peaks üldse vajalik olema. Issand, me palume, et me mõtleksime sellele. Sest need on meie elu kõige tähtsamad mõtted. Need panevad meid tegutsema õiges suunas. Aamen.